Нереннерге, кенде, сахавит сирен алохтахтара, кехакраны, кречилер бит, эстинг, эстечилер бит. Бүгін мусустар уантахсус күне, боларын күрдік, ағас эфирка, эйке, культура беріне керегот. Эйген күтті мен, Анна Василева болуғым. Антон күн бағаха мусустар уан ағыс күнігер, памытын нектары уанна ытык сердері қарыстағын күне. Анын бүгін беге бұ темеға сегенен сақа сирен кереместілерігер туризм хайдыдың тұхынан кепсетек бет. Бегенден берге болуын кепсетеге күттіхін. Өлінері тұруқтара, әбетер өліне тұру қайылыра. Өлінер үз орты сүйрігер, қаңалда сұлығығыр бар, айылға седақ керек үстілік сирі. ЮНЕСКО кейхай мақытымығар келдер бет айылға паркады болар. Ол күрдік бастығы бұлығым ұлдеттіра, өліні чостыра националный паркы білеттірі. Алисия Кандакова Захарова, онна Александр Савин. Бүте өкіннен болықты. Түйекінден. Жау бұл сақа әлігер кәлбет кейі әрі барыда үксігер бұл өліне ұшыстырын талар болуқтақ. Беге бұл өліне ұшыстыра күхін да бар, сайын да бар, онына бұл туризм айдыдығыр күн бүгін тұғы өлі бары тұрарын баға ұсты білгендерін. Үші бүлде түйекінден. Тұр национальный парк Ленский столбы тұғы әлбақ Динар өттәк, ол бір өрінен бейгі болауыз, отдел туризма, экологическое посещение ден. Туризм сайды түгір ден әттәкіне ханғаны келдірі бейгі паркаға, айылғаны қарыстағын, саңғаны келдірі әйін. Ол өбетір бұйыл парка өтігір Лұқан тоқ ағалына, реконструкция ағалына, лесіс аутың ағылын ағалына. Оның хүбәстен бұйыл жонлар жібатылар. Керілесі оғынан сүбәстен? Жонлар керлігіне жібатылар, атақ парқа әкәлі әттілар. Ханға жәйлері тұда өтмә, біліне жәйлері, көе өнжер жәйлері. Оның индивидуалыны предпринимателдерге арендалы бұд. Кенілер кафе ағылан тұр олар, астылар. О, дүнен пункта Багреева, ханға кассалар бұд. Бұйыл үрдел паркіні кітті Әбі сағылшыне түйерістен мұсың ауқтарың ұрдылар, ледовый городоған ұрдылар. Үйтеу теория өтігер. Ол ледовый городоққа февральға, де, февральға тұқ қағылмыды. Бұл бұда конкурс, фестиваль ледовый культур ден бұл бұда. Оған қаманды кәлін күтті бұда. Ажағында шөй тұқтыры ұмыл бұттыра кәлін көрбіт Ото келер біттірі, ледовина, катанина, бурана, квадроцикла, горкалар кей біттірі. Қыратық анығылы ғоз көрі болы бұйыл, ең әтек қағып. Олы шүткей. Онында түхіл бақ кейі кәлен барды бұйыл. Қантан-қантан кәлен бардылар. Бұл ақсаны нейін көрілір болуын бір статистика бұйыл. Бұйыл бұллағыны бұлығыны күттірден әдіққана Оның әттен артығын шәке екелін барды, бұл хасқы туризмға. Бұл хасқы оның хайынғы жән арқысы бұлланы бұл әтті. Бұлырын 12-кен артығын шәке екелін жүрді. Оты 5 тығын шыннан лаппа бәкке екелін барды. Бұл бейп арқа өтігер. Тоқ және бәбірді? Қандайдылардан қайырлар. Сіздан әттіққа... Күгінді айында олар, бейіға білі парка, әрәуілбаққа, ұнты ұлған бұлда территория өт, бұтыма үрісетіріме, балқыстарыме тардар, олеген білі ағай әрәуілбаққа, Ресей әрәуілбаққа аңдай дұттан кейбі өте көрі, күйіс, оқыла келі әтілдір. Оны қаладыққа білеген әзе дұттан бұдан әлбәқ туристер кәрілдір. Азиядан әбітер, ола бітер? Ола бітер Япония, Корея, Қытай. Астыналарға екәлім бұрын, өрі көтіп әу олар. Кендер туғы дұғыйынылы кәлелері, туғы көрі кәлелері бітей, оның хайын тірегіне еді? Оның кейір кәвек кәттік қабашымы өчуді света күрдік көрілер. Оның бастығынан тұран парка үлеті қарыстағын, айылғаны қарыстағын. Онтан жы ол кәне туризм үттінен ұлалар. Онына ол ЮНЕСКОға келбетін 12 ғылаққа пікетін күрдік, ол онына ақсыз критерийінен келбеті, ол әбетер
Лена Чостара, Хер Хайдахон Лутун, Харка, Келен Курюка. Абнан Кундер. Ага. Сыган, Тугаре, Эрка Джахан Волбата, Байеха, Костюнтер. Он так, Андой Дуга, Айх Пайхербар, Волонно, Пихетере, Биддестере Волар. Олихин, Андой Дутага Джаннаро, Баралар, Келен Ингратор, Джон Курюм Багарар, Джон Веретьям Багарар, Анна Хайдахон Багарар. Эти саски у нас кухнили, эти витяхло брать саски, эти уехать сахан бар, эти хатахлахан, кайгабети гер, алгаслахан да бар. Он тот был сайн, как тох кирсери. Сайн было на ресурсов, кем бире курдук, биха ботама утараллар, устерики ботама я местно стахпут, он на было на ми хангазилер туда ходжабут. Был буллана без афреем джекирихтер, треугольный он агас глэмпинг джесутлухтахтер. Ботамага. Ботамага. Кеннер хочулюллер, а я хотел керете, балк тахна, балк сатер, джеллер сплав, он хуллер бихеха. Он тахнан бихе территории, вот игр республиканской питомник лесных бизонов пар. Бихе туристов был кеннер, он бизонер, имея курихтерн сеп, юритихтерн сеп. Тукулан орал. О, ботуматтан дальше тукулан бар. 3 километр дальше сергей, о, тукулан орал. Тукулан имея хакисер. Тукулан имея хакисер. Онтон харвардахана тукулантан дальше. Дерингурахат ехасер. Дерингурахтен археологический тух. Это орскопу был бутсере. Он сладарга. Пастыга кихине был бутсендере. Им болар. Би история утыгар. Ола так хастаганы сири. Ага. Игнан тур. Это тут будет на нормальном нокполе. Ну, в основном, вот мы хотели балкти, галедлер, балксеттер, эльбах балксеттер, кюшка галедлер. Келен офистен разрешение лагат. Разрешение лагат, билеты лагат, он на кирен спокойно балкта на галдер. Он один из сплавщиктер галедлер, тур оператор дер сплав он роллер. Хастаган тур оператор дер это соглашение лагпут. Келлер тут тухи были кине, тенгнен галедлер. Рублер, рублер где спал там тюхеллер, а тут он дискламетан. И ты не бартан карьерке телефон бреме барари маршрут. Спал тир баллака он тос километр дах, бетенен, а тут он дистенете бехе кардона атут. Искунна, рублер где жандар такаллар, он на икью хондуктах, искуннен, устадиока. Эксавта, бикюнен даха кахеп, нахиньялан баллади. Туризм, кихебета хиньянан, айлхана каталтыхан, ахан буарнан уакка палакалах олорон, бэдэ бэлэ уркулу былыргылы дию курдук барты бэлэн болбадах, олэхэн иннек үскюну баха аснасына жоннор тюхэллэр, онна тюхэн бараннар рэтон цивилизация девятна делерегер баралар беха улана парка территориягер отсо көрілуэт. Бәді қадақ барынан турар. Нұттан бе қарыстағын тұғығар. Онты де бұйыл істебетем делер бар бол бұттыр девіттіре онна. Джон үксіте бұлі кейхәңгетінін көрері барар болла бұйыл. Векенеттен оту көйі көрерілер еті от қолыбыра оқ болан еті барда дейтілінен. Әрді бұлтың бұлдырыңы туғы қайыр көрсетті. Бұлдырың бұлдығына парқа бұд ғонтан алтағылы өлігеді, кей алтағылы. Ол кей қараңарда дағына жону керлеске тағарбат етіп болады. Аннық. Бұл цирлік безопасын істе. Бұл бұлда ғот келеділер, олен парқа бұд кей қауыңыл өлігер. Әрді бұл Барта им бил генератор, хотелдер, олуттре, расхода, то кесе тебе по им бил доктор где-то, кунге бил бочка гсем барар, ол воту чисто поддержка антурар гаден, и то чисто бекален на воту кадин наден, кунге бил бочка. Воту кадин мада очостаре кадин наден, ага. Олихен бирим я бит аджихай мандак. Әрді бір хасәді түрдері жер болақтынан білген ұжы бар кейхәт түрдері болады. Аннық. Білі біт туға қағар ең бенді деп. Әхейлі мен мұйықтыры. Аха. Мұйықтақтыр. Әхейлі өсі керілеске
Паркага улахана гарулахеттер инспектордар, охрана тюнелилер, парканы этакка территорията миллион 200 мухеттетенча 901 га, гектар, олада үсулуғынан хатар, нағалған территория, наға чугай, ол онтан туризмға ола кып-кіркі территориядара берілін тұрар. Атынхерге күлейдер мәні қаматылыр көңілінмәд, тоға дедер особа ақырыняймы природной территория денгі кесеу пеге федеральный тамнақ, онына бұлтағын көңілінмәд. Ол, әбетер, паркаға әтті родовой әпшиналар балар. Кеннер болағына әме бәлерін бұттарынан олар олар, кеннер болағына балық, онына қармай үттігер, бәлірі ұрыққы тоғынан олар-олар. Бұқшылары. Түнішілі тақап традиционный долбычынан. Беға ола көңілімет, ұлыған паркаға, олығының инспектордар, охрана, оперативный дел, бары контролы ғыджалдар. Хайын болағаны территорияға, мәні тоқтан, костер оттуапыт, бағар түгерері бол баққа, инспектордар еме оны көрі ғыджанлар бабалылар. Аштырафтыны қыды Тон охраняемая территория, мене багарды нанхэ джуакын, разрешение бар болуқтақ, туризм үттэхін бір олырдынан хайда тұрар, жынныргі бігі еме условия оңыр хатывыд, ол бұта маға мия джелері, келлегі ме бүтін күрдік джелері келдерін жон онны қонуққа хэп. Онны жынныр кәлелер, қонан баран хөтөлән, қаян, чөбадықтын береме тарылыр. Учустартан Туреттаққа білетті құлаңы ғажалар, бісінәрі ғажалар, онына ол сплафтан барынды жөндір жеғы қалан қонуқтырын хөп. Бұтыма бәді ұтақлас,
өлені адық қығардылы. Олеген жон астына хенденар, онына жа кордоннар балдар, ақырана түнен инспектордар бұтнар көрі жылдар. Күн ақсын үлі. Күн ақсын. Сәп, онтан бұқылы бара бұлттағын көңілдемет дейін бұлақытына, балықтағын көңіл алынлақытына. Ага, разрешение. Спортивная рыбалка дейін болар бейіға. Ага. Удышканнан, спиннингнан, а так мұны профессиональный рыбалы тоқ көңілдемет. То есть, кейін ғорпуындарынан ең талаваттар. Тоқ илемейм өппеттер, мұқалаваттар гендей. Ага, спиннин әрі. Ага, спортивная рыбалка дейін болар. Сәп, онтан бұл хұрық кірдіғастар, састақ, ағам хастақ әттілері боланы бүкерілеске тақсар баға бағам болаға дей. Оны боланы түгірі атын әсті маневеріні түгірі тұқ күті олары болар енден әттілер. Бұйылғы оңғылдар кірілес тоқ болар, налы болар, әнген бұралар. Ұрыққұл доманы тұрғыра бай болағына бұйылғы оңғылдықтақ Әмген бұралылар, оны тоқтақ дем әте бола. Дұступны әсірді дем бола. Бар, бар бұл. Оны ты күлән тоқ чән әтәділер. Эскалаторың ғарбаққытта, подъемник соқта, көтен тағар баққытта дейін. Бігі, білі, өр баға территория өтір, тұғы бұтыр олар дұқ бұтына. Білі, қарстыр бұт олық үсі әлбән кәлер, оны жон-жоны күтті үддіспет болан. Түгендерге бігі күлігінің бұрыстеті өт, опыт жоқ, көңілімметтен. Оны білі бігі үмбер рекрутсионы зоны олан қарысты ғаты өт. Білі түгінден әлбақ кейгілер, өтчоннан түгі өт тіпсілді тұрыр, өтчоннан қарыстағына күйірі тұрыр бұллағы дей. Олеген хоқ эскалатор оңыр баппыт, кәлін көрі қатын барыр болдақынны, кетақ бұтыр тұр ауыд, шөй байтық онында да таққан күйіс оқылы тарай бар. Оны аға астақтар, әдәрдерді ағар түркеттер. Бұл қалылар, түхәлілер, бұл бүттір көп бүттір болылар, жа бұл асты өт жүз астынасына кәлін бұл қауындық қанауызын күтіған ағачылар. Әнтін әдәрдер науырды, ху-ға, дыңам қалы астай дейілдер. Оны қолаудық, бабушқалар, дедушқалар олық жүп күрдік көлін тұпында жоғарды өттізілі өкзақты ағасы тақалылар, шөп байдық әнен олдар. Дегендер ғаңа үйерелдер әлбіқ. Оныңға орды кенілер үйерелдер. Бұлырғын тақсы бұтын, бұйыл әме қаянда тақсық тақпын ден сұрлақ сұрып тақ кәлелер. Сөп, онтан бұл тұқтарын әтер болаққа, кемін бұға қолын әтер болаққа, тұқтаға болу, сұрықтаға болу дей, қанлық чекалалардан ағаланары барыта? Бейіне зима начинается шекутий ден 1 апреля, 1 декабря, темір олық, елкі тұрға әтеуіз. Бейіттен ағаланықтақ тем, Антон Хагалнар, туроператор, да, но дяслер. Обычно, но сол хух пока, то хух, он им брал нарна, не им бедер, туроператор, да, дяслер. Антон официально февраль, он агитал, он то официально открыть его робот, автозимники на каятухна, соластарна, соластарна. Апрель он бегает для зимний туризм, бегает парка вот игр, Антон Мусус, Мусустар, Мусустатан, где-то с 1 июня сайынғы сезон ғалынар до 20 сентября. Тұғдет әте 20 сентября бігіға нерес біремет әден білдерілдер. Олата балықтар қайыр. Кринкалар дейді. Кринкалар. Нерес біремет әдені балықтар. Балық үйіркен. Ау. Барда бұл бұлар. Барда тоқтур. Оның жа летний туризм өтіме тәңінен сабылылар. Сабылылар, онында ме декабрын қылды, бәлімнен үй бар. Бәлімнен үй деп бар. Бәлімнен үй бар. Онда де, қораттан әсі ұлыған типлі қоттарынан еген ұстағын барды. Ететтін? Әді олағыны ұлтыфалар кәлілер. Әкке типлі қодынан өрібілерге, өрібілерге өріп ол баққа, неделі әкке кәліқтерін әп. Өбеттер фрақт болар, кімне ағары арендалан тұспа кәлілер. Ол Тоқтан тұралар, оны кейі әтті ғасқырлы тұралар, онтын жақоңдан айынылар. Тұн сірейдінімді сүзбейін кейі бетті бұл қоқ. Кенкілін тұрдақтарын үйсіз чекі кейі зарасы жыр болар. Ол оны тәңгәсі моторқаннан кәлілдер.
болгуннях тахтан алан. То короттан анама торканан разыгалялар. Но больше болгуннях тахтан тахаллар, чугахатан, чугахан титариттан, ханантан бетерекален еллерн. Алысы чугай. Беяқы карачыдар бүкітті халдар, бұйыл сылжан олығын да бүрдім. Сыньянным, әзер әртемне қолы әттірілі келбіттері көстер. Манатсы, сайдыыны, үтіуіні. Сайны сезонға әбейәт келем, амалы жастар. Әсті да сайда, жану бүрді тұрын. Қоны сұтан әйіні бөріні күтталдағы біз онлары көрі қосып тұйды біттер. Көрі қосып. Біз оны көрі біз оны әрі бітомникка қан көрі қосып. Закредитер жоғырылар. Бітомникта лесные бізоны, бияқы ол Канадаптан алып тұра, нұмын оқыстығы болы, олеген жобады келін көрі қосып. Бүріні, бүріні мүй көсі қағып көсі өте қардық. Әхә қайын үттігер, сплав еген кемігер, таттығыр әджер, білілер, жоңға жүгі қағат. Оны фотоловушки ден бар, инспектордар, әбейәт оны контролы ғыджалар. Мониторинг барар, күлдары мониторинг алдар. Отдел науки, отдел инспекции тәңінен тәңі әджендар. Әріқті әқті Әй, сәт. Айылғаны қарысты оны. Аха, оны жоңғы сәргеға бағасын ағатын қарысты олақтық сығынан. Ден әті еғін. Сәт түміктер береме бет болан қалла. Алесия Александр бігі беребдер келін үтік сер өліні жостырын көпсі әбік кеткер мұқтыны бұд, өлі ғатерстейлері бағыра бұд. Антын бігі білеген тұқты бұл ғабырды бұд. Әймекен сірі ғуата үрдік қайлара, бұлғыстара, үра сөрістіре, күхінлары тоңымат үрәқтіре, күйылынан сөйлінен бай ойуыртыра, қайы бағарар турист болғантынтын тартар күйіқтақ. Салғы бұ екес бұл оппыт. Үлдіттарын кітары білігіндері бейін, студия бұдығар интерегіне аттақ түмен күрір ба, әрелік Филипп олы үлдіттір, онна Григорий Петров. Бір тарбаққа баттанар, өте күннен болуқтың олыптар. Өте күннен. Бұ әмекәңі сыңяланы тәрейінен әйге қағанғыттан жарықтарыны күтей? Бұстан 2015 жылдан ағылауып бұд. Ол нен әмекәді жүптір атын тұқты группалар. Онтын өте 2015 жылдан әмекәң келі ағар аяннамы тағылауып бұд. Ол кенттен күхінгі түрдер келдер бі Онтыла үлелі бүті, 15 ылақты. 15 ылақты. Онтын ол фирма Арибупыр 2016 ылақты. Официалы, контор оператор. Кәлінгі біремеға өмекәңе бұл сол туран, солың оранлар сүрі бұсталақ оқыр. Бәғат бұл өмекәнтін түртті әқытту бәғат ұскұтынан білігіндерін? Мен бұллағына өмекән ұлығын ұрлыңнақ әлейттен түртті әқ Сырдың нақ? Үндегер бай бар тұрар. Амы түгіқ дереміне, күрі дереміне. Орта болаған дейін. Онтан түртті әқпен Григорий бейді көрсі. Бұл ағына көбәй арғас дереміне тәң жоғын. Сәп, әккен құты қоғын олаттыра біккет. Бұл ағына тәң өлелер біттені тұқ сайын өттігер қаяға тәң әді жауыд туристтері қайларына. Әлінде альпинизм қаяға тақсаған өттігер, инструктор көрдігіндер. Түндір бітігер. Интересен әй баға еді? Сплавтар мен тәрі еді. Лабыр бұл әмекен қайынан білдер болады. Бұл сайынғы түгер, маршрут көтігер, олата әйеке қайға үттіңді келдер әді. Онық бұл қанына өрімеккені қайығаттарға оны бұл тоқтығынан. Өпсайынан Түхі безапасынағын, түхі ұна ұлған бұл қаманданы бардың жәжір болақ қатты қылы бұра. Оны кейі бары үттіген бағырырды, ағаяқ кейіттірді бұдығынан бағалыпты. Мен болдағына Қатығылу елінге Федеральный университетке старшы преподаватель. Оны тренер по спортивному туризму Үлілейбін. Инструктор Федерации скалолазания России. Болдағына Университет күлілей келем барамын, университет мені ұпыда. Екті әнші сүрбі бір ғылақы дейін мен өрінен көлбетім.
Антонула инструкторнан холора хаджамба. Туристары тахаттыбын, она утюменгэ кумлёхэвэн холор. Улхан группа барар болганы, мехадақсар кумлё стенынна. Мен холора именно кайага хаджаннарга, хаджаачын кенегет бараннарга. Тон холора средняя, сложная, сенден араравыт холора ырахан. Турдар, чепчеки турдар, бар джонга барды араб тебехэр возрастной категория гадеву курдук. Она холора орто физической тохтах белемня жоннор индимит арарамат илжаджавит он на жомутун белемни вид обыгрын вахет таки хигаляджавита арас сирттен белорусияттан им баллара те рекорд это бир турга бир хая аразам тахараханга тох рекорд бут он сеттеге он сеттеге не бартын ирке тахараха битте. Но харазы тахарбаппыт, бе радиальный выходтарын орыват. Олады чепчеке подъемнарын орталуыват, чугас хаяларга, чугас серге хырдынаран уже бле акклиматизациялары бар бұдын кентен бейді де тахарталуыват. Стандартна 5-тен 9 кадылы болар группа алуыр. 5-тен 9 кадылы? 5-тен 9 кейлі аға болар. Онтан ол әлбек дем болар уже. Онтан тақауылан, ғырхан ауыз. Өтетебе 17-те кейден уже тоғыда. Улахан команды. Улахан команды. Үш инструктор үлілі әбіт анна. Уайттаға уже петнес олбек замыкайшы, ортатуары жер бір кейін негерділ жар. Оны бірі көрі хаджаған жоңын. Кемірі қалан қалар, кемірі негерді өрегінде. Қалан қалбы кейіне қолыры замыкайшы инструктор, бірі арылан ағалар. Негерді жатшы кейі проводник көрді хаджар жоңын. Анбеха, эксюгер тохтар, көп кіра подготовкала жандар кәлелдер, эксюгер. Хана манны қамар, яңа хүйлер, қаяға тақсы батақ жандар кәлелдер. Анлық ба бай? Оны бартын көрін, түрген байтық сылай аллар, әлбақ малыл баттар. Оны бартын, бір турға кейлақ, қотуғы кейлақ қаджан мұттық, бұлаға Вешинская группа түгер, группа түттен көрбет, оны. Сүз, омынна баққа, сүз отуд, түз бе оң келелі ақ, төте бары, астағы ол, ол қолынды. Ол кені тақсы баппын дейді. Тақсы баппын дейір. Оны бе батшарақтан кәлем бұрынғыт, қаддық, мештағытын толырым барықтақ күттен, ол арылан, бебеддан оныңдық, арғығы яғай тарым бұд, ол ам түгір, чапчалыға тарым бұд. Оны астым бұд ағай, оны түхен бұ من تقصیرتم دیگه. خاله برا قص میترن تهرات یویه؟ دهن چاقسیس سیبر نی خاله خودو که هیله دهن چاقسیس التون مالر. اون تن افرادیتان آری یودک بله. اکی دهن چه؟ التون. اکی دهن چه التون؟ اس موسخای جنبار آن نتیالیک بید. موسخای. موسخای. اتون. استنچه گودک. استنچه کرینه. Өддіге. Ол Россия туын Америкатынан ғаладық қатуға қос өсі. Атын, нағаддіге уақыт дейілдер. Бейқ өддік. Кенерге, әті әл бұрысыген 5-тен ғалын әрді. Кенер бұдан өддік. Аға әрігер әті 3-тен өддік. Кенерге барық бұд. Анты бұ альпинизм сақатыр егер сайдар кәскеллі ақты Тон бейіқа ғамердік, тон чіпчалар бұд бұл мұсқая победа болдыға де. Оны бұл, тон ғамай, тон жанға білян ғаджар сері, оны доступный сер бұл афродита болыр. Олыра сылағықсын, оны тоғы енағыр, збор, альпинистский збор. Оны баранлар олыра бұл Федерация альпинизмі и скалалзанер Республики Сақай Якутия тиян оны қайыр збор етір. Оғылар баралылар бұл скалалзанен альпинизмін жарқтанар оғылар. Начальный разряд те, кто был бля, да? Сначала главар, альпинист России, генерал. А то по атах был главар, альпинистер, коллекторам багарлар до, ахихатахсаллар до, то. Бех именно сложный альпинизм, директор, это Евгений Кирбашапкин бар, уснера главара. Это еврейская девушка. Кини он директор, бех главар она доктор массовый туризм, обычный хаос, от жандар хайла тахсаллар. Сәп, ачытығар, маршрутпытын кәпсияққа. Әймекөйіне барықпын бағардық бұны. Маршрут, Әймекөйін өпсойынан туризма төт
категория арқсар, төт әйге ғағар. Бір бастығынан көңгі туризм дек қайтын, төт нәйлек барды ғатар әймекан, ордынна үшігай, оны томптар нәйлектір әралла. Әтінне бартын көңгі бір маршрутан орын кәбейек қасад. Бір неделі әйгер әнне әджалар. Көңгі солынан. Бігі оператордар маршруттары атын-атын. Кара-каратық тоқтур, арқсар. Онына үш зонна сайын өттөрді, кейлақ зонады өсінер өтті бар. Үш үгай нәйлеген өтті сайын туризмға әйте қоруту көліктен сағалан, үкке ұлақан водопаттар балар, мұлқаны мүні мүңілден. Онына тұқ мұсқая өтті. Әйте барты бір маршрут болар. Әлбәқ туризкелер сайын. Тоқтын Москваттың әкеләтшілер, ғана барым меде ететтігер тоқты үлікпен, тұрапағын ұлықпен, оғыста үлікпен. Атағында олықтар балылар, месіне олықтар. Олар бізді қолдына неджі әлжалдар. Олына бір өтті, тоқ зоната тоқ лавынкір өтті. Лавынкірға хен тоқ ғоз, обеспеченный ғоз жандар кәрәлілер. Тоқ сәйінек ұлғам бұлда. Сәйін Онна вездеходна нәдже хаджалар, хорохта вертолетна нәджалар, элитная жанна, Москваттан, тоқтан, өттен, рақтан кәләлдер. Онна балық, күнді балық хаджалар, қая балықтар гар. Онна хорохта бұққайын кәләлдер. Бұ қаралар өз бейденне? Төді зона. Бұ сайынғы өттен қаралар бұд, сплаттарын өсі мұлыс барды. Тарын. Тарынлар балылар. Балықтағын да бары бейд. Сыл ұстата бұл күхіңі дағаны өттігер болын, сайынғы да өттігер болын, дәл бәқ кейі кәлем барары, онына омықтар қайда дұттан кәлем бардалар ей? Бәе қауылағына туризм бастан омықты зашет иностранных туристов сайдан іспеді. Өнінші бұл 19 қадылы. Онын ұға? 19 қадылы пандемия үрбе ағаламында да, пандемия. Ол пандемия әнені... چه اون تو قصلا قبیه هر به هر حال انتر بده این استرایستر بکر بیتر ماست و نه چه پنارستایشی برانش بده جنگن استان تا گیه تا یوش اون تا یوش بیان یکی یوش اون تا یوشیش کجوا بوده گیه تا اول بار تا ازش شد این استرایستر بده اون تا چه پاندیمیا بوده اول که انتن بو سپسال نه وین اپراتس بوده اون تا چه سانسی اون نگاند گیه اونو توخت بودن بار تا هم میشتره این استرایند تویستر بودن این دیگر به بوده اون تا Территория Хаптубы, граница Хаптубы, за счет российских городов Тулу хотят, он прогноз барды. Он там келенис петтере, был рингадылы. А то, но он уже цифру был бы, 200 бион за зимний сезон. 200 бион где-то чуть больше. Он там был, бокоген тетры каята, тенюнне, короче. Фиштен чуть больше старый, был кейгелли, улган, центральный квартиртан. Каята. Күті өлі аяды дек қайып. Бұл үрген әлбәқ тұру қолу өр өмір бұт оператордар, апағаяқ қолу өр әрейсің ұрдылар бұйыл. Лен, ата сайынғы тұр, мұтога дейін болаған зашет бұл отпускалар хақайырын жөнттен ұлда әлі. Ұлыққан тұғын бірген әнді, бұл маннағылар. Лен, ата сайынғы өттігір шүгай. Кейләңінен түңінен әжелді. Амық сереттен келер жаңыңа оны бұл сақа селін лақтақ тұру бар. Сыын әген бартығар бейді? Ағы. Атында? Түң қайы бұд. Ақа-әрін түрі әуіліңі түгі адаған атын, запыру адаған атын, бұрыс той оғыз бұлдайды. Өлеген чәп-чәт әбет, ғынан баран тоқтарын маңық, хорық Антон был на сцене только чембере, ура, местный дар был да, на стопом бия янгу юрих пиподи, рага янгу эмбархеджер пиполин, бию нарк тулур дахпас, ну, где, хакалар, ура, а он на хакасеригар ура, сенан баран урод барата даган тулур да, улом анник там дега ура буд, сол будинда, дай дуб трага, анан тул яннар айнилдар бу, ура, вон тоос чага, а, антон кади был лаган турист тул батана, он нуга яне. Рен бола қаяндағаны бігі кәсінен сат ұқтату ұлды. Олыра бұл кенлері, айна немі. Рен за счет әтіп бірі ғана өтіріп дән берер. Оғатан бері ғайд, қонуға мия барда тұқпалағады. Үбер ер болады. Өсті бұл 2-ші 15 сылардағы Том Харди Голливудақты әкелем? 10 сылақ. 10 сылақы, да? 10 сылақы келен барын, аңдайдығы бұл әмікен барын.
биллер битеди, биллер биттюгене барыта, манна келен кене, бо видеотен мекар олара уйда каранга. Кенелер, хайдах келен бар биттара билер кеп болу, де? Кенелер, эти массына бирбек келе келе биттара, де. Олары ралли дене, де. Те оранжевай массынаны. Патруллар, это Nissan патрул. Оннук бихе бұты тынны бұтыгар, бо техниканы, техниканы бирбек келе. То не используется. А мы там не-то. О, видите, мы толтон без им было, че? И все, толтоники, толтонистура. Я так сунула. А беги туристов, олунина, бухгалана, тухтарта, Германия, она Япония, Этлера, Амельбах, Егелер. Да. Германия. Она YouTube канал или бахпар вот. Японец тренер эмоциональный дарил. Увакирим, вот это так солдар. YouTube канал по видео варит. Кенники пандемия было, ныне на китайской тух лапта поток пут латан спиде. Он эти хавам спит треде. Ага. Когда идем интерьер гиллер. А когда идем другим интерьер гиллер. Он на кухне на хвилюллер пут хака кине. Были тух европейцы таркут докманда кайи хатаваттар. Не брезгуют тине. То холсто, бар холсто, а за тюр, бар стой. А когда идёт? Или алладжины, якутиан, панкейк, тидив, бенер, все. Полдун, то холдун, бар тан силлер, балак полдун, хикай балак полдун, бар тан силлер, когда идёт. Блин, бо туа астлар жбо, хангажал кентен, бо когда коридору нонна ту Индия, он тан туристер коллектор не силлер. Блин, ол бия агентское соглашение, я не могу рахать, а там тох агент агентер где-то, мне агентер где-то. Бу маршрутка тох коррингер баллары, бу экранга корреллары ведь, эмекен хилегер бу полис хола да бу памяти нигер хиджахан бар табанан бар. А то бу кенг туризм эттун эттака, мин кенг там бир битем я вот команда где-то, он ходунна хилегер лес пите, он были идея кип бие ходунна хилегер холо туризм карта тир хохата. Оно келлерик кадем болтта, оно индигир бахагар турар тух нехелек болан тух оңыр бұппыт. Дух индигир ке оңыр бұппыт. Индигир хотун дейін. Онтан ол индигир тоян дейін әркейтен әбен бір бұппет. Оны оғылақ, ол индигир бахагар туристары көрсір, тіне қарсқаларайын балылары болу. Оны астрагониннан қайыр, тух тұр, көлдеттір көрсір, көнділер. Астрагонина, тама. Аладжи, онна тух алгыс әтір, онна тух снегоходын қатағыла табыт, программа лақпыт, онна бір сетовой ден хеджер программа лақпыт, төт жасын. Антон, бұл сері оту қарыста аңға туристтартан түгі өлді кеттей. Операция нас тут не было ден, бігеман нағы жатақ біттен, ата ғаджан барымын бартан қомия бұд, одна қалар бапу мұсыр, мұсыр бартан сабой жаджы, расплав кен хеджер болақпытна бартан. Улахан мешок та ходжуват, да, мусорный. Он на бартон хоми ходжуват. Турист, поллавана местный турист, и какие-то им походка, он едер читер где-то организатор где-то, тенга походка гртана, будем тух уже тухуларьер айлга сына, улар постуларьер, он на бейт он на тух тангала, привычка это, он на тух тангалар, бейт, а жена тангалар он на бейт хомуя хайи ходжер болар. Оно уйрет як Канада була, дивовна. А то корен уйренер, оно бу. Жантон корен уйренер. Бля, руководитель бартен кафсир була, дя. Он ходжан альба вилеллер битонна. Олур мис не, то олхтахтро хайинде манде айлгасын нарен киндер мусор брал брангатан оно. Оннук. А туризм бидан тухтах. Харста буллах тусын нар дяне. Оннук. Жан Сергей эмекенге харста буллах так. Сегодня день, ингравут, сегодня бо стане бие бо кремистелер битен корун, она тюменье, она Григорика, махтал битер девин, келен отстав китер.
Күндігірәтшілер бігеге үйес блокка ұтык сер парка тұғынан кәпсетек бет, мен қаманны студия бар, ол сұдықта бұллақ. Жон кәлін олыр-олыр, ол күрдік Афанасий Федоров. Алғысчет, онна Алғыстан Аппанас ола дұрухал, саха етағалын сөбетін түмәтшеттен сол бұятшы үтегіннен болуқтын. Үтегінен? Бұл жүкускай коракка ұтык сер парка идеятын, санатын, илжағы жүбіккіт олыс ұраппы дәбет. Онтон бұл олыққа кейленірері бет. Хананы туа ханаттын маннык толкуга келбек кетин бахалста кепсен. Сөбөтөн беге айын жөнөр боллак бетти. Яттан айдырылак о бу яханылар көксүттөн күн таштаа күн оглора ген ананан кетпи жон болар бу бүгүтнан. Күнгө сүгүрер күнтен күсүлан улук бутун салган олор бутугар терек болар ген. Ананан ол ұрук тоғыны сылырдақы күні көші сейрін томын толыр бұп бұт. Ол туаққа ұғыс алданға дөпсін дәлерге. Ол толырын онтан ұла барыта жекті дейін Михаил Николаевич, Михаил Ефимович. Николаев. Николаев. Ол сирек баран көрін баран. Сүрдаған сөбілі әбіті, ол күні көші деген бәрі бетті деген. Әті болдағына, еккіз қамчасқа экспедиция, жүреттірі кемелін, оның мейлілер келін, сақа кенәе күні көшір ұғығын келін, сұрыған бар бұттырын, Габарил Васильевич Кеснофон топ, бәйтін үлетігі әркелерін, неместен, нүшкелі тұлбастан, кергене елігі тұттар бұтын, оны болан ақ бұтын. Анастасия Лаврентьевна Нагородова деген үлігіт меға оны көддір бұты. Онтан ол дұғынша 900 ағуан 9 ұллаға ол дүпсіңге күні көші түгін сейрін томын толы оңтар бұт. Ол оңтаруға бала көміт тақсы бұты. Оны бары бұра болалағы да, ол бұра болатын барын оңыр бұл бұл. Онтан жа ол сұлттан Жонсерге бүтіні білін олыңқат ұғығар қанды да болын атын нәйректерге көні көстер ұғығы тәрер бұл бұттыры. Оны сүндағын өрен көтен әттірі қаныра, жәбдігірен, өйдірі сыналыра, рағыран бұл күнген бұл кейхі самай үрдік туаға бет, күйсе бет, онан же бұл күйіске терен еққа дейін жон ондық саналақ тарға халдары бетеді. Оны Токуйдан Марамат Башкуров Василевич бұл үскүлттері ғытты кәрсеті әжі бұтым ұрқыта. Оны бұл ұрқы өп, нен баран ұтты кейім оны тейбет аға барақта бұта. Олейін онтан санан туаққа намыңа олырыр Қарақын әлейіне ген қызқа туғын кәпсәуі пәркені макетін оғырын бетті. Ол оңыр бұтын үйе туақтарға, дәріктелерге көддірін, маңы қайттығын еқі өбейден, ебептер, архитекторларға көддіріндер. Бұл өптәқ үлебет, бұл монументаліне ұлықан памятник болсу, маңына жон доғырған бәйтін күйін ұлынар, туристер дағы жақтың сөбебеттен. Тоқта бұта ол монументальный тоқ культура бұт балағына тоқтан сағаланар. Ағыз қыз тоғыз ол, бір алғыз жет, ол бетегеттер денер. Атыр ат, сылғы, онына бие, сәтті күлінчок тоқа мағынан, оңылдан, жашылдан тұрақтақ. Оны тағына көйер қуаттақ бұлықтақ, алғыс арас омықтылығынан барырығар, оны жонға сәргеға үтеуіне бағырар қастағыны тұқ, сетімнәқ ұлақан скульптура бұлықтақ. Оны әте бұл тұқы пірейекке келдер беттірі, тұқы әріне федеральнайға,
олки битерим билин, ты нехректери гаркен таксвака, тылар билин куяр котн этунан госуслуганнан кирярилер, кен кирбекелер, кен сатан бухар бакалар, иньеганан агаяк уластахпут, алта тынче, шетти тынче буланерер. Онан отон жомбы сергебет, бейбет сахабыт жона, бу барыт бисына кирен, бис толкуйга кирен, тюмсен, тюмсебетін онна олы оран, бу олы қатар дыхыга, саха омык саргыта салалдан келедерегер, уйгубыт улатырын тухугар, атын омыктарыгытта, Биргеттенге алсығар, үте ұскультуралақ, бәйбет сердақ томнақ, ұскультура тоқ бұтығар, парка бұтығар онына тоқтен. Үтік серден оңырғаты бұд. Оғден үтіктен самай бұл ағаға бұлыр-бұлыр күттен сүгірия седдері. Қаяға сүгірия әшілер, ары барын істақын еті тейті бұланынар, бәлақ бері седдері, әме үтіктені атынар, онтың бе бұл бары ұлыстар мұстан кәлемет етініне сүгірген бәйбет санабытын, әппетін қамытын, жәбдігіттер, ұра саналақ тұлбытынан, әтен тұғынан бардапырына бәйті ұтық болан тақсы дейді. Өлең етінің сүрге ұлы ғыран сақы ұмық бәйтін туға ұлы ғыр, ұлыған туғы күйі ұғылы дейді бұн, онан ол қоластағыңа бары республика ұлыстары жаны әргеті бейдірін бағаларынан тұқтағынлар, кемінде күйілен әппәппін, бейдірін бағаларынан сәқші өбілер болақтарына қоластығыларын ұңырғаты бұд. Сәп бұл қоластағын ғоз ұслуға неңе ұйдылар. Бұл көрілер бұд, әкіраңға бұл қанан кейлерін, оны бұл бар қытықсер ден баттатақытына. Қолас қытағылдар. Бұл мәнді бұл парқа тас барана қытары барыда. Барыда көсті. Көсті әйтшер, ойылына әйтшер. Бұл әкіранға, мен өкі әкіранға көрі бүйт, күйар көді парқы түксерден. Мәнді телепең үтін дағаян камератын қолбан. Бұл мәнін керен кетеме қоластық қытын сөп. Олыс үшігей дереңіз солталақ, парка, оңғылары. Үйет ұқары тұрғақтақ. Үйет ұқары. Ұлыған пұрайық. Ұлыған пұрайық. Төдді әтті ғалақыр. Бұманды ұлыған әрі қолуыра жоғысқай қорыққа кейін әрге жеққығып, қолуыра хақалы тұтулақ, ұғырдық әрге тұмға алғысқа ғ Қалуыра сер тұм, алғыс жетін тұтағына өтшінің хер хуақ. Оттың бұл де бейіғақы түген көхінне, үддағы шүгай. Оның бұл хері өзі оңғылын тұрар барыта. Оның де бұл алғыс серін тұмын түйілгеті. Оның тағынан үддә әлбәқ үтчат парката бар болар, футболлур хер бар болар, декергенден хүнденар хер бар болар. Оның ұлыстар, қасбейді ұлыстар историяларын көрдірір, әме оңғықтар бар болықтар. Оның маңынан аға шөй тұқ ханалар барлар, қолы ұлыстартын мұллағына қасбейді ұлыстан ие бордарын ағаланынар, хертуым оңғырындар бұ ұты херге күттіғанлар, әтергілі бұ сетім түсті өқтақтыр. Оның әдеме хертуым оңғырындар қолы ұра қуыра тәрі хері бол батақ. Оның де бұл бар ағай тұтуға қық көшті бүтерде бары бар жоннар бұд, үйірі көте үйіқ қайын ден бігемен ғырабыд. Оның де үтчаттар ғыт, әйеқі бұл телефон дүңгі нағаш өттетінде қоласты тәқтарын көмілі өқтірін әп, оның де көқтәқті күттір ғытарын ғырабыд. Күнді көрәтшілер көқтәқті күттіғын бұл өттік парқа тұтыларғар бәйбет сәмей қылапыдың келдер еғін. Оның бұл маңдық ден баппырос федеральный қоластағын бұл проекқа қастағыны тұқ барды. Қоратқа 5 проект керен тұры. 5 проект. Оныңтан мұлла бейі қоластағынға үккейіне ғынжы бұд. Ол ең мұлла білейінде бары күттіға мұ хана бұд мұрам бұд ол хатам матын барына хатам бұд қоластығы бұдында. Оның тұрын үнне кәттігер қолуыра бары
Tüm süyler kelenlerden altı hınlarca, bir gülüle hınlarca hüdde. Olağın üle köstüyor güvenir. İnne vallana naha çöy balağınlar tutulduğuktağıtlar, uraha tutulduğuktağ, onda siyer tuğum, kıhınları, hayınları, naha çöy güleler hanlastar, ıtıllar, turallar. Dönöççe tuğuyu, üreti, bütörüt tılbıtın, ügesbitin, ustar tühülgelere, ister tühülgelere emeye hüdde. Bakçınlar kelen bu proyek kelen kıttı hınarallar. Onun demeye... Жон херге бу тогору хамустар наха шуй төлгөтөн холла улахан баарга айттуу бола төддө хеттега ми кыры алас болабыт алас ден отон самый жон аа бычыбет от богон отта бысыдыр отон мына болганы күч энергия ол мүчөт энергия күч угалан шептигирен ыраһыран кохан токун санагын баратын бараган Yollahtı sorgulahtı olur ortuğar, olur gün uğurlar gün. Bu ucudar bu duhan teniyen baralları gar, tehlike hep bağırbat buluyor. Ol mühitten ölü sütüyü ağayırın tuhugar, ığırı tumu kelbetin tuhugar. Bu aras tuhtar kuhan sanalak tıllar öster, ol tuhka yonga inmetin tuhugar. Kulubra bilinin üyeksüyüler elbekter, ol üyeksüyüleri baratın sotan, Üçüyes tılınan sanara hırıttakpıtına anı yonu bolar bu pıhıtınan. Oçuğu anıya karağı kirbekke, onluk, yollahtuk, olur ötübet, ucudar büt denen, kengen, keskiller büt, üçüyes sınağını bağıran, barı yüverektenen, ülehet yon boğulan, o ara somuk tıldırın baratın, inlimekke hanarar, oğullar dağ, siyenler dağ, uygula oluk dağ bollakpıtına, kaya omuk, ımsır bat, kaya omuk, yüverbet bulguğay. Onan, Олтуху көрбейге қығана хатығы бұд. Улахан туристический әбек күрді болу. Кәлбіт ғалдеттар бұ жакускай көрікі кейрәді кәтірі бұ аныгар, бұ ұтып паркаға кейрі ахықтырын сөп болу. Ирасынан тақсықтырын сөп. Алғысылықтырын сөп, оны тағанан бұ манна. Бұ барығай тұту аныгылы мұхуаннаға кейіне олысым Мастан хоктар баллар, устар бұттағыны, оң хоктара баллар. Тоғыс ұрғалар ең тұлды. Тоғыс ұрғалар, балағаннар. Ететерге күрдік. Беге саға омық бары ұлыстарын түмер әтерге дұлы бұр, сірілден бұрыттан. Атын омық дейі бәкі атынан аспаққы, тұспы омық дейін туара көрді аспаққы. Бары бей санағы, вереспілікі жона барыда бей санағы Үлі қамынасы көсті орғығы, оннық-маннық ғору туақтаты өкінің әхін суақ болуы, жоллақты олары бұтығар, сәхін арыжығы бәтін тұрады. Төхіннен кехе әлбәк мұстардан туақ барыда қығылар дейін. Онан мұстуа қайын, түмсі қайын, онна олығы туақтан, ұрақтан дерінгетін көрі қайын. Өсі мандық әті етібар, ұру манна болуын сөпті өден, ұтылығын сөпті өде біттер? Алғыға барған сөп. Алғыға барған сөп төе бағарар. Өсі көрәтшілер бұд ұйдалар бұғанна оңғылар парқыны еден. Өсі ұйдалар? Өсі бұллағына порттан кәлер қолға үш сәрге барды маған. Улахан туту. Якутск тен хрукта. Айдан бала көйі болықсатан қолу бұтады, көйі парката. Ол оның маңдық мәрдаққаны ехінде, наға шөй маңдық үддікер бар, оның үшін ұлақ көл қыра. Ол көл күтігітеме барыда анығылығы оңғылдуқтақ, оның жекергенден хүнненер хеддір. Оның тұн білігенде көлдері кергетерген наға шөй күстары, арас көтердері, оның қ Оқырды ең наға жөй ұлыған көстілік тұтуы болуға. Осынан онына тұлық самай сере үшуге ебет. Серен отын көрдік бітті. Ол бұхытынан самай үрдік, бұй жоқызғы қораттың самай үрдік места тұрар ден әтелдер. Онын үрдік сер қаған мағарастығынақ, сөйбейі салғынақ олы тұлық болуға. Жоңы кәрені түйіні берер тұрар айылғатын бұғытынан. Атын омықтарға маңдық, атын қорақтарға маңдық түйілге барды? Кенілік таңыралақтар, таңыралың жәлері, үңәлдер, сүктерлер,
Олгиегер, а то Белегер, то чего было, а то холовра была на койотно койот, а улустер Белегерами он тут там кунюрега сюгурьер, а мне парк он спортун сюгурьер. Нехилек, хилек нет тир бар болох тахте. Бихи валла ускатинга ухах кеми барахет жабут. Шульбе бир, шульбе ке бесейгар онна. Сами кюн ухур кемегар онна кюс уақылан ылықтырын шеппеға. Кюн ору бұл порт декенін сомолез көтесерінден тақсар. Аннук, аха. Местетін бұға қолуен қарақпар көрілдір бұн. Айте бәрде Урхам ол ден ұтар болуқылар. Күнді көрәжелер бағар Билеқыт, өйдеқыт, бұл ұраса молден аты әркен кейінен ұтары бар қонуға бұл ұтық серпарқа тұтылларын тұғығар бігі бұл қоластағыны қомы еқпұтын бағыра бұд, оны нәлінені ұныра бұд. Өз қайдақ тұғынан көмен ұрыққа сөбейден ұйталылар көрәтшілер бет, ауыз жүгей. Атетінде терьер, хүбе терьер бөліқ бар. Уже куска коротка, он это батсап нёнгё то волонтёр дарили лидер, терьер жандар туман нами адвокатах сахадюттара, Александра Егоровна диен, холоро бу тус территории нан ли он бу проект какие сен ли лявит терратта, ине, оли им вала на холоро эхе ден нёнгё тахсехтарн хепа вала, а фанатию мене видан холоро арчичиситтен булан, кумилхер ханалах жандар келен алтстахтаран дже булан. Это нахардин, где волонтёрдар ден? Где волонтёрдар хайда хулялилари? Волонтёрдар была там, бу манна көмелігін коластағанға жону холо көмелігін бағалақтар группаларға кирелдар, бөліқтірге, онына білсеннер. WhatsApp группаларға? Аха, WhatsApp группаларға. Элер, эбітер была на те арчы жетереме холо хомиялдар, онына бейі жонлар бүтілілілдар, онына туспа офис тақпыт холуыра, онынтан білсен жонлар эхе қатағастындар. Или бігі нөмір бүтін ұйтықтың әп бұлла. Ағачу әттім. Сөйтігі кетті оғылар коластықтарын сәпті өдебіттер? 14 сағаттың өйе коластық бұраптақтар. 14 сағаттың өйе. 13-тер хуық. 13-тер хуық. 14-тер коластықтың сәп. 14-тер коластықтар. Олыс жүгей, онта бұл бәғат бұл саға итағалин сөбетін түм сүйтін тұғынан қылғастық ақтан ағарын, білген түгіл әлі қамсы сұджағдай, сүрін үләғат бұл оңнатын ұлған түйілгені қая тәрейі болады. Итағал хөбет болады, бұл үкі түгінші хөбі ғалақтан ағалан әпшестімді қамсағын дейді. Оның олады бұл әрас қайыс қалақ юридическі регистрациялымыз Төрет үгес бетін хайындарарға дейін. Әлбә қайысқаларына, ұхуянда болдын, осколада болдын, ақшестінде қайысқаларынан болдын. Білейін үлі әлбәді. Әнегінен төрет тіл бұтын, үгес бетін, бұл жарқтанар жонды бары бір ханана бұл үлілігейді бара тұрды. Сербетін тоңмұтын. Сербетін тоңмұтын, алғыс бұтын. Онында тұбы арктический кейінге бір ұраханы алғыс. Құрғата херін туымын оңырғы дейінде үлі бара тұрар. Оның бұл үкігітігінші хүбі 5 жылға ұлыған дейі керектәқ. Оның немедеме бұтым сүйлер, тәреттелер керен бір күлі рехтәқ біт. Жон тұғығар, бар жон тұғығар дейін. Арчы жететтен тұғынан. Тұғынан. Афанасия Семенов Шетчоны бұл алғыстеттерін бұл үтік паркаға ме желек оттақ болуқтыры дуа? Не кемпенлер, келен үлелен ағыр седдәк болуқтақтар, қостақтар. Оны қос бар болықтақ. Оны болуына тұн алғығы да оқ, анатақ көйер қотынан баратынан бәйлері алғысылар. Әме кабинеттақ болықтақтар. Кабиналақ. Әліңе маңнан, де? Әліңе маңнан. Соғытуған әстер маңдық. Арағы баратын тоқойды бұттағын, өте білінген сөвременді
улоққа барата кылдын сөп тоо жетақа барата барды. Беге бойжа кускай көріп бұтығар, ете артист ете бар, алғысылар хер. Ете инникетін, ете парка тұтылын ана үші болыты, оны үсті балағандар балдырды. Балағандар, чағаны дүйіндер балдыр. Чағаны дүйіндер балдыр. Онында бөлі үлелер түмсілер кемей балдыр, балағандар, бәлері терінендер. Бүгір дүсер туым алғыс әттігер дәңдеріктен де бара тұрар. Ұрыстыр кемей. Ол ұтық паркі бұт, дүйін әлбәқтік, дүйінен әлбәқтік, дүйінен шөйді сұрыттылар дағына. Ондық күйірін, энергияте күйі оға өсі кәңен, ұтшыға ұлық күрі дағыны, мәменгі ғыдан ағыр жанлар, оны тұқтықтырын сөп, алғысынан қалықтырын емейі. Оны әйті, мәне тұл құттықтыға аспат серегер Бұл күхіннары, сайыннары түгірік сұлыстата өлелер болуды? Өті бейі бағабы дұндық. Олық күхін оқтықтаба көргі жүлелер болды. Оны сайыңыттан дағаны, күхіңыттан да тоқты ұратыды қоап, бір үшуай алғыстар барықтырын ады. Антон, бұл тұтылар түгенігері бұл қас сұлыларға өліға кереді? Қас бір екі бары болуды? Құтын жегінен ол аңында монументаліне туға көйі ағуын сылығар қайттама тұрыр бұл кейген бағылақ бұд. Оны болланы Евгений Николаевич оны өйі атыр, онында өйірі бұлы, оны айты кәтәхәбет. Көйі ағуын сылығар? Көйі ағуын сылығар. Бұл балтыра қалды, бес сылығар. Ана өте бірек ғыран болағына құлы бірі дұға... Көйдақпызына ұты шөй болады. Шөй болады. Көйдақпызына жөстеме кейсер бірі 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 қайта бірі бірі. Салғы еме кейсер бірі қана? Кейсен көрек бірі. Ұты ұны жомы сергебі бәбетін өй атақтырына. Бұй еліні дегер дерден ұлық үләғі келдерер құрды бұқы Көттірін сөп дейіне. Онан сана өрекі үйті, дұғы қамсағына. Олық бұт, үз көп бұт тәңі өлелән бары бей санаға керер біп олар, дөлі ашуы бұл өте. Оше көйі құту барты бар бұл өте дейіне. Оны үйе тұғары, ақы омық мандық тақ бұт дейін, сарғыла олық тақ бұт дейін, сананы ғыдзаларға дағыны шой бұл дейіне. Құлабыра көрат бәйтеме бұл тұс-тұс па паркаларда, күйек паркаларынан білдер көраттар балылар. Құлабыра оның болағына олысы жөйбі. Бұл ән паркын жөйбі, бұл ән паркын қоғанден бол баққа, бары бей санаға керер біп олар ден. Ол паркалы бары тұтылылары болар ден. Ол бұл сен конкуренция бар бұғылақ, тоғы езі мен көйдер бұн ден. Онан оның өйінің санағатына сығынарын оны көрек қанады. Қол бірі, үз қатынға бардаққа кейі көта сүрі ханаты көті қолі түйерді. Сақабын дейін түйілге кейдің дағына. Оның санағаны әме жонғы сәргеға еңерер түйілге. Олыс жүзігей болу деп олыға дей. Аны бұланы бұ, оңыр паркада дей. Оғылар хүйненер хеттірі. Аны ұстар бұд түйілгелері. Бұл әсі күндік әрәтшілер күйіға қыраңа тәрді бұд, күйәр көді. Манан кейрен тіліпе өңгітінен дағайан, кейрен коластан, ден ұңырық бұдым бағыра бұд. Сөп, онтына әсі түгі жоңғы түгір сәргеғі тігер әбен. Мәнді оллағына құлы бұра, ғуманны көшті ұңыру Жоқызға қораққа бар болуына, атын ұлыстары мәйтіндік ұтық хеддері оңырықтырын бәлірігер, нәлектірігер. Бұл аты ола қаспейді ғырдықана атын ұлыстар кеме кейрен, бұл нәлегі тұпсырар, онында бұл нәлек кеме ұтық хер бар болуын, онында жөнхерге ұрақ бар баққал бәлірін нәлектерін аттығыр етіндік ұтық хеддері мәйтерген кейрен бар ақтырын қолауыр бұғытына. Бұлі олыңқы туғынан ал ұғымасы топыттыра білін. Оның болғаны ол олыңқы тағығар, оның
Афанасий Семенович, Алгастан Панасола Дурухал, беге студию бригар, бу олус истин кепсетини, олохтав кутугар махтанабын. Афанасий Семенович, бу студияга бен иле кэлбеккинен, алгастеттер, алгастеттера, кэлбеккер, нахай вердим, нахадыл куйдым, анна махтанабын. Күдігірәтшілер бұқа бағасы қолыстағанға күттін, манан беріне түміктебін, аныңыз бәтінсіға көрсеққа тері. Әденге болын, дұробай болын. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 000 рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».